Kuringana na ruhonge rwa gutara kibikibi bururi-ini, kuri na kibikibi milioni 5 guku bururi-ini, makiria ma milioni 1 ikihuthirwo na wira wa boda boda kuria ithukumagira bururi ciringi nuthu milioni o muthenya, na ikoragwo ciandikite atwarithia makiria ma milioni 2 o mutwarithia agithukuma ta ciringi 1,000 o muthenya. No mwaka uyu atwarithia ya makoretwo making'ethanira na maabitha borithi na kanjo makiria guku Nairobi makiingatwo gukuira gatagati ga tauni-ini thirikari ya Gavana Sonko. Na since then wira itu ni koretwo affected very much. Atwarithia ya maratetia ngero iria marauga makoretwo magitungio ni kanjo na maabitha borithi ingi igicungireria maonje na kinyagia ikuo. Rimo ukanyitwo ukanyitwo ni muthigari ukanyitwo ni kanjo ukaneana biria wina cio nona mtu unaendesha umebeba customer na wekewa muti kwa pikipiki inaanguka chini, customer anaumia, we pikipiki inachukuliwa inapelekwa, wewe unaitwa ambulance, inakupeleka wapi? Kwa hospitali. Ngero ici na guthamio kuma kuria makuagira makiuga ni imahutitie kimuhuko na njira nene. Riu ringi magukorana guku bara magukunyita we na nduthi. Ndwanyitwo thaa icio nyitwo ho tworo hara igoti-ini wina indo ciothe wandikagirwo obstruction tariki ugathi ukahurwo ngiri 20. Ni ndeto iria ironeka kuhutia munini wa President William Ruto na Raila Odinga matuku ma ica ikuhi makioneka gutetera atwarithia ya bodaboda. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunafanya mambo yao kwa taratibu. And I'm saying that any police officer who harasses boda or a provocative driver till now and that time is himself committing a crime. No hihi atwarithia ya boda maramukira ndeto eno atia? Ikuwa wanaongea na inatekelezwa. Si ati waongee na daka hiyo unakuta mwingine anashikwa huko. Twarutire kuruthio tene tauni. Riu twina mieri 7 huko tauni tukigiagwo. Riu ni no judiciary siasa. Thengia ya mikana ya Ruto na Odinga, Minister wa ugitiri Fred Matiang'i akinyiriria ati ni kinyagia atwarithia ya anduthi makinyanirie mawatho mothe ma barabara gugikinyiria mweri wa gatano mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.